Hello again, my followers. Today we are going to learn English-French adjectives with their use in sentences. Please subscribe for more videos. Let's start. Numerous. If something is numerous, there are many of those things. En français, on dit nombreux ou nombreuse. It was hard to drive fast since there were numerous holes in the road. Il était difficile de conduire vite car il y avait de nombreux trous sur la route. Sophisticated. If someone is sophisticated, they know many things about the world. En français, on dit sophistiqué. Jake is one of the most sophisticated persons I've ever met. Jake est l'une des personnes les plus sophistiquées que j'ai jamais rencontrées. Worthwhile. If something is worthwhile, it is important or useful. En français, on dit valer la peine. On his visit to Canada, he realized studying English was worthwhile. Lors de sa visite au Canada, il a réalisé qu'étudier l'anglais valait la peine. Armed. If you are armed, you are carrying a weapon. En français, on dit armé. The robber was armed with a gun. Le voleur était armé d'une arme à feu. Horrified. If you are horrified, you are very shocked and feel upset. En français, on dit horrifié. I was horrified when I read about the old lady who was attacked. J'étais horrifié quand je lis l'histoire de la vieille qui a été attaquée. Sour. When something is sour, it has a sharp and unpleasant taste. En français, on dit acide. I don't like lemons because I think they are too sour. Je n'aime pas les citrons parce que je pense qu'ils sont trop acides. Conscious. If someone is conscious of something, they are aware of it. En français, on dit conscient ou consciente. The new student was conscious of the other student staring at her. La nouvelle étudiante était consciente que les autres étudiants la regardaient. Immense. If something is immense, it is very large. En français, on dit énorme. An immense amount of money was needed to buy such large boat. Il fallait une énorme somme d'argent pour acheter un si grand bateau. Constant. When an event or action is constant, it happens all the time or repeatedly. En français, on dit constant ou constant. Babies need constant attention. Les bébés ont besoin d'une attention constante. Impending. If something is impending, it is going to happen soon. En français, on dit imminent ou imminent. The student was nervous about his impending test. L'étudiant était nerveux à propos de son test imminent. Sly. If a person or animal is sly, they are sneaky or good at tricking people. En français, on dit rusé. The sly fox stole the eggs from the nest. Le renard rusé a volé les œufs du nid. Memorable. If something is memorable, then it is remembered for a special reason. En français, on dit mémorable. The party was memorable. People were still talking about it years later. La fête était mémorable. Les gens en parlaient encore des années plus tard.
decisive. If someone is decisive, they make decisions quickly. En français, on dit décisive ou decisive. Our boss is very decisive, so it did not take long to organize the project. Notre patron est très décisif. Il n'a donc pas fallu longtemps pour organiser le projet. Esteemed. If someone is esteemed, many people like or respect them. En français, on dit réputé. An esteemed scientist is coming to the university to talk about her discoveries. Une scientifique réputée vient à l'université pour parler de ses découvertes. Ethical. If someone is ethical, it is the right thing to do. En français, on dit éthique. Many people believe that it is ethical to help others in need. Beaucoup de gens pensent qu'il est éthique d'aider les autres dans le besoin. Hardy. If a person or plant is hardy, it is strong and can live through difficult conditions. The farmer is hardy man and doesn't mind walking outside. Rural. If a place is rural, it is in the countryside instead of the city. En français, on dit rural. I was to live in a small house in a rural area. Je vais vivre dans une petite maison dans une zone rurale. Contagious. If a disease is contagious, it is easily carried from one person to another. En français, on dit contagieux ou contagieuse. You must wear protective clothes because the patient's illness is contagious. Vous devez porter des vêtements de protection car la maladie du patient est contagieuse. Deformed. If something is deformed, it is not shaped normally and may appear ugly. Déformé en France. Even though the carrot was deformed, it was still safe to eat. Même si la carotte était déformée, elle était toujours bonne à manger. Beneficial. If something is beneficial, it is good for you. En français, on dit bénéfique. Drinking milk every day is beneficial to your bones. Boire du lait tous les jours était bénéfique pour vos os. Comprehensive. If someone is comprehensive, it has all the details about something else. The teacher gave us a comprehensive review for the exam. L'enseignant nous a fait un bilan complet de l'examen. Crucial. If something is crucial, it is extremely important to another thing. Clean air is crucial to the survival of humans, plants, and animals. Wooded. If an area is wooded, it is covered with trees. En français, on dit boisé. Jim and Ben decided to go hiking in the wooded area by the river. Jim et Ben ont décidé de faire de la randonnée dans la zone boisée au bord de la rivière. Recent. When something is recent, it happened a short time ago. En français, on dit récent.
Example, I did not know what caused his recent behavior. Je ne savais pas ce qui avait causé ce comportement récent. Typewritten, dactylographien en français. Your project must be typewritten. Votre projet doit être dactylographien. Divine. When something is divine, it is related to God. En français, on dit divin ou divine. Child is a divine gift. L'enfant est un don divin. Soothing. When something is soothing, it makes you calm or relaxed. En français, on dit apaisant ou apaisante. The soothing music helped the baby fall asleep. La musique apaisante a aidé le bébé à s'endormir. Perfect. If something is perfect, then it is without any mistakes. En français, on dit parfait, parfaite si c'est féminin. She got all the questions right, so her score was perfect. Elle a répondu à toutes les questions, donc son score était parfait. Fond. When someone is fond of something, they like it. En français, on dit aimer. I am very fond of chocolate cake. J'aime beaucoup le gâteau au chocolat. Immoral. When something or someone is immoral, they are evil or do bad things. En français, on dit immoral. Stealing money from one's mother is an immoral act. Voler de l'argent à sa mère est un acte immoral. Oblivious. If someone is oblivious of something, they are unaware of it. En français, on dit ignorer. I was late to school because I was oblivious of the time. J'étais en retard à l'école parce que j'ignorais l'heure. Slippery. If something is slippery, it is wet and or smooth and causes people to slip. En français, on dit glissant ou glissante. The repairman fell down on the floor because it was too slippery. Le réparateur est tombé sur le sol car il était trop glissant. Trivial. If something is trivial, it is important or meaningful. En français, on dit trivial. Television is trivial, but learning to read is very important. La télévision est triviale, mais apprendre à lire est très important. Typical. If something is typical, it is normal for a certain type of thing. En français, on dit typique. Barking is typical behavior for dogs. L'aboiement est un comportement typique des chiens. Global. If something is global, it happens all around the world. En français, on dit mondial. Pollution est un problème mondial. Pollution is a global problem. Varied. When something is varied, it is correct or based on good reasoning. En français, on dit valable.
The expert's opinion on the subject was more varied than others. L'opinion de l'expert si le sujet était plus valable que d'autres. Feeble. If someone is feeble, they are small and weak. En français, on dit faible. The boy was too feeble to carry the object very far. Le garçon était trop faible pour porter l'objet très loin. Lively. If someone is lively, they have a lot of energy. En français, on dit vivant ou vivante. Jennifer is very lively. She is always running and playing. Jennifer est très vivante. Elle court et joue toujours. Majestic. If something is majestic, it is large and beautiful. En français, on dit majestueux ou majestueuse. The rich people lived in a big, majestic house. Les riches vivaient dans une grande et majestueuse maison. Outraged. If something or someone is outraged, they are very angry. En français, on dit indigné. My father was outraged when he saw that I had crashed his car. Mon père a été indigné quand il a vu que j'avais écrasé sa voiture. Pessimistic. If someone is pessimistic, they believe that the worst will happen. En français, on dit pessimist. John is pessimistic. He always thinks something bad will happen. John est pessimiste. Il pense toujours que quelque chose de mauvais va se passer. Animate. When something is animate, it has life. En français, on dit animé. Locks and machines are not animate things. Les roches et les machines ne sont pas des choses animées. Handy. If something is handy, it is useful. En français, on dit pratique. An eraser is handy if you make a lot of mistakes. Une gomme est pratique si vous faites beaucoup d'erreurs. Diverse. When a group of things is diverse, it is made up of a wide variety of things. En français, on dit divers ou diverses. Big cities have diverse populations with people of different races and ages. Les grandes villes ont des populations diverses avec des personnes de race et d'âge différents. Vain. If people are vain, they are only concerned with how they look. Vaniteux ou vaniteuse. Rebecca is so vain that she looks at herself in a mirror, in every mirror. Rebecca est si vaniteuse qu'elle se regarde dans tous les miroirs. Harsh. When something is harsh, it is very unpleasant. The desert can be a very harsh environment. Le désert peut être un environnement très rude. Timid. If someone is timid, they are afraid, shy, or nervous. En français, on dit timide. The timid child hides behind her mother whenever she sees a stranger.
L'enfant timide se cache derrière sa mère chaque fois qu'elle voit un inconnu. Irritable. When someone is irritable, they become annoyed or angry very easily. She is irritable when she doesn't get enough sleep. Elle est irritable lorsqu'elle ne dort pas suffisamment. Nutritious. When something is nutritious, it helps the body stay healthy. En français, on dit nutritif ou nutritive. Mangoes are one of the most nutritious fruits in the world. Le mangue sont les deux fruits les plus nutritifs au monde. Subconscious. When something is subconscious, it is done without thinking about it. En français, on dit subconscient ou subconsciente. Breathing is one of the most subconscious things that the body does. La respiration est l'une des choses subconscientes que fait le corps. Flexible. If something is flexible, it can bend easily without breaking. Flexible. En français, on dit flexible. The tree branch was so flexible, it could be bent into a circle and not break. La branche d'arbre était si flexible qu'elle pouvait être pliée en cercle et ne pas se casser. Slight. If something is slight, then it is small or minor. En français, on dit léger ou légère. There was only a slight change in the little boy's height. Il n'y avait qu'un léger changement dans la taille du petit garçon. Stale. If food is stale, then it is not fresh and dry, hard and not good to eat. Vicieux ou vicieux. The cookies sat on the table so long that they became stale. Les biscuits sont restés si longtemps sur la table qu'ils sont devenus vicieux. Beloved. When something is beloved, it is very special and you like it very much. Bien-aimé en français. The boy took a nap next to his beloved cat. Le garçon a fait une sieste à côté de son chat bien-aimé. Prior. When something happened prior to something else, it happened earlier. En français, on dit avant. Lon had to wait since he arrived prior to the scheduled meeting time. L'homme dit attendre depuis son arrivée avant l'heure prévue de la réunion. Disobedient. When someone is disobedient, they do not follow the rules or instructions. En français, on dit désobéissant ou désobéissante. The disobedient children did not listen to their mother and had an accident. Les enfants désobéissants n'ont pas écouté leur mère et ont eu un accident. Negative. When something is negative, it is unpleasant or sad. En français, on dit négatif ou négative au féminin. She doesn't like to say
negative things about her friends. Elle n'aime pas dire des choses négatives sur ses amis. Vehement. When somebody is vehement, they are angry and emotional. En français, on dit véhément ou véhémente. Gina was vehement when she found out that Reese was bad in school. Gina était véhémente lorsqu'elle a découvert qu'Elise était mauvaise à l'école. Convenient. When something is convenient, it is easy to do and does not take a lot of work. En français, on dit pratique. The bus is a convenient way to get to school. Le bus est un moyen pratique pour se rendre à l'école. Drastic. When something is drastic, it is extreme or major. En français, on dit pratique. She made a drastic decision to get her long haircut short. Elle a pris une décision drastique pour obtenir sa longue courte coupe de cheveux. Mighty. When something is mighty, it is strong and large. En français, on dit puissant ou puissante. The mighty wrestler scared all who faced him. Le puissant lutteur a effrayé tous ceux qui lui faisaient face. Native. When something is native, it is originating in a certain place or area. En français, on dit indigène. Avocados are native fruits of Mexico. Les avocats sont des fruits indigènes du Mexique. Urban. When something is urban, it is related to the city. En français, on dit irritable ou irritable. Subways are an important form of urban transportation. Les métros sont une forme importante de transport urbain. Blank. When something is blank, it does not have anything on it. En français, on dit vierge. She got a blank paper. She got a blank paper to draw on. Elle a un papier vierge sur lequel dessiner. Comic. When something is comic, it is funny. En français, on dit comique. The comic actor was famous for his jokes. L'acteur comique était célèbre pour ses blagues. Afflicted. Afflicted means to suffer physically or mentally. En français, on dit affligé. He was afflicted by pain in his right arm. Il était affligé de douleur au bras droit. Idle. If you are idle, you are not doing anything. En français, on dit inactif ou inactive. She read a book to keep from being idle. Elle a lu un livre pour ne pas être inactive. Unfortunate. If something is unfortunate, it is bad or unlucky. En français, on dit dommage. It was unfortunate that Dave's team lost, but he still had fun. C'est dommage que l'équipe de Dave ait perdu, mais il s'est toujours amusé. Vivid.
When something is vivid, it is bright and colorful. En français, on dit vif ou vive. The figures in the painting were vivid. Les personnages de la peinture étaient vifs. Rife. If a place is rife with something bad, it is very common in that place. En français, on dit en proie. This part of the country is rife with disease. Cette partie du pays est en proie à la maladie. Sore. When something is the sore thing, it is the only thing of a particular type. En français, on dit sore. His sole purpose in life was to help others. Son seul but dans la vie était d'aider les autres. Trustworthy. If someone is trustworthy, they are honest and trustful. En français, on dit digne de confiance. Mary is one of the most trustworthy people I've ever met. Mary est l'une des personnes les plus dignes de confiance que j'ai jamais rencontrées. Cozy. If something is cozy, then it is comfortable, warm and relaxing. En français, on dit confortable. The thick blanket made the bed very cozy. La couverture épaisse rendait le lit très confortable. Neutral. If something is neutral, then they do not help either of the two fighting sides. En français, on dit neutre. The girl's friend remained neutral while the couple was arguing. L'ami de la petite fille est resté neutre pendant que le couple se disputait. Accurate. If something is accurate, it is completely correct. En français, on dit précis ou précise. The story in the newspaper wasn't very accurate. L'histoire du journal n'était pas très précise. Identical. To be identical is to be the same as someone or something else. En français, on dit identique. James and John are identical twins. James and John sont des jumeaux identiques. Stricken. No. Stricken. If one is stricken by disease or problem, they are badly affected by it. En français, on dit frappé. Mike was stricken with a horrible illness. Mike a été frappé d'une horrible maladie. Vast. If something is vast, it is very large. En français, on dit grand ou grande. The wealthy man bought a vast amount of land in the countryside. L'homme riche a acheté une grande quantité de terre à la campagne. Ignorant. If someone is ignorant about something, they have no knowledge about it. En français, on dit ignorant ou ignorante. I'm a bit ignorant about his theories. Can you explain them to me?
Je suis un peu ignorant de ces théories. Pouvez-vous me l'expliquer? Moral. A moral is a message at the end of a story that teaches you something. En français, on dit morale. At the end of the story, mother explained the moral to the children. À la fin de l'histoire, la mère a expliqué la morale aux enfants. Attentive. If you are attentive, you are careful and you pay attention. En français, on dit attentif ou attentive. He is a good student because he is attentive to every detail on his work. Il est un bon élève car il est attentif à chaque détail de son travail. Legal. If something is legal, it is related to the law or allowed by the law. En français, on dit légal. It was not illegal for him to drive until he was 18 years old. Il n'était pas légal pour lui de conduire jusqu'à l'âge de 18 ans. Horrifying. If something is horrifying, it is frightening and very unpleasant. En français, on dit horrible. There was a horrifying car accident today. Il y a eu un horrible accident de voiture aujourd'hui. Incredulous. If someone is incredulous about something, they do not believe that is true. En français, on dit incrédule. Incrédule. She was incredulous that monkeys could ever drive a car. Elle était incrédule que les singes puissent jamais conduire une voiture. Confidential. If something is confidential, it must be kept secret. En français, on dit confidentiel. The information from the meeting is confidential. Les informations issues de la réunion sont confidentielles. Fundamental. If something is fundamental, it is a basic part of something. En français, on dit fondamental. The fundamental rules of basketball are easy. The fundamental rules of basketball are easy. Les règles fondamentales du basketball sont simples. Mobile. If something is mobile, it can be moved easily. En français, on dit portable. Mobile phones are popular because you can take them anywhere. Les téléphones portables sont populaires car vous pouvez les emporter n'importe où. Parallel. If two things are parallel, they are the same distance away from each other. En français, on dit parallèle. There are two yellow parallel lines dividing both sides of traffic. Il y a deux lignes parallèles jaunes séparant les deux côtés de la circulation. Solar. If something is solar, it is related to the sun. En français, on dit solaire. Using solar energy is good for the environment. L'utilisation de l'énergie solaire est bonne pour l'environnement. Consistent. If a person is consistent, they keep the same behavior or attitude. En français, on dit consistant ou consistante.
Sarah comes in every day and is our most consistent worker. Sarah vient tous les jours et est notre travailleuse la plus consistante. Doomed. If someone or something is doomed, they are going to fail or be destroyed. En français, on dit condamné. Since I spent all my money, my date with Jane is doomed. Depuis que j'ai dépensé tout mon argent, mon rendez-vous avec Jeanne est condamné. Martial. If something is martial, it is related to fighting or war. En français, on dit martial. Karate is a martial art that began many years ago in Japan. Le karaté est un art martial qui a commencé il y a de nombreuses années au Japon. Organic. If food is organic, it is grown without adding chemicals to it. En français, on dit biologique. The organic carrots are more expensive, but they are better for you. Les carottes organiques, les carottes biologiques sont plus chères, mais elles sont meilleures pour vous. Cunning. If someone is cunning, they are good at tricking people. En français, on dit reason. The cunning child fooled his parents into thinking that he was kind. L'enfant rusé a trompé ses parents en leur faisant croire qu'il était gentil. Dizzy. If someone is dizzy, then they feel off balance as they will fall down. En français, on dit vertige. The pregnant woman was dizzy after standing up too quickly. La femme enceinte avait des vertiges après s'être levée trop rapidement. Sane. If someone is sane, they can think in a normal way. En français, on dit sensé. A river does not act like a sane person when he is angry. A river n'agit pas comme une personne sensée quand elle est en colère. Tense. If someone is tense, they are worried something bad might happen. En français, on dit tendu. After the phone call, Monica was very tense. Après l'appel téléphonique, Monica était très tendue. Thank you, my followers. If you haven't subscribed yet, this is time to subscribe to help Language TV 20 to provide you with qualitative lessons. We have more for you. Please click subscribe. It is your support and your fees.